masih serem gimana? Bukan, takut ada apa-apa di jalan, mendingan di Nggak sono jadi aja. closing lagi dong, perkara Ilham Ih. takut. Ya udah, iya sini mana senternya? Biar anak-anak tahu. Ya Ih, Allah, ini kita lagi channel di mana? ini channel gue jadi diatur, gue mau closing di mana? Allahu Akbar. Kan kalau misalkan kita di sono closingnya kan mereka tahu. Iya ini ke pos Ini nih kan udah. kita jauh dari mana-mana. Iya. Lu paham gak sih maksud gua? Iya. Kalau ada apa-apa sama kita gimana? Iya, ini gue jalan ke sana kita. Close di pos, iya Bang Satria. Tuh kan, close di pos. Iya. Ih. Ini baterai senternya emang lowbat kayaknya. Iya. Saya kira lagu Longsirungi. Enggak deh, nyali gue nggak seberani itu. Oke teman-teman, gue sekarang sama Ilham lagi jalan mau ke pos. Dia lo ngapain latihan facecam sih? Balikin lagi kamera itu. Besok ke KUA ya babang. Aduh senternya mulai lowbat. Tuh kan, gue bilang apa? Coba kalau kita tadi closing di situ pasti kita lari pulangnya. Iya juga sih ya. Ih, lu gak percaya sama gue? Enak tuh lagunya, rapnya, rap. Ini Makasih. lagi pada enak-enak rap, gak enak lagunya itu. Pales dia suaranya. Kemarin dia manggung, disurakin dia. Jadi teman-teman dengerin ya lagunya, lagu versi fullnya di channel gue nih. Kukira Kau Setia judulnya. Dan teman-teman juga bisa dengerin di Joox dan di semua platform. Udah nggak usah diliatin, ngapain katanya lu takut, tapi lu liatin. Udah biarin, cuekin. Jadi teman-teman bisa dengerin lagu gue di Joox, Spotify, bisa cari judulnya Kukira Kau Setia. Ya gelap lagi. Kaki gue berat aneh beneran lu. Ya udah ntar gue pijitin. Ini jangan yang becek. Iya makanya gue hindarin, gue selalu kasih tahu, gue udah tahu. Iya makanya gue di belakang lu aja. Tapi Itu juga bukan di belakang lu, di samping gue namanya. Tapi kalau di belakang lu juga gue takut di belakang ada apa-apa. Bodoh amat ah. Anjir gelap banget dong. Anjir gelap banget dong. Anjir gelap banget dong. Anjir gelap banget dong. Gue sih lebih berani dengerin suara si Irfan daripada di sini. Serem loh suara si Irfan. Tapi lebih serem di sini anjing. Bodoh. Udah jangan teriak. Jam berapa lu pagi ini? Woi gue beneran lu, gue liat ke belakang dulu ya. Ya ngapain lu liatin sih? Ya, ih. Ya Allah. Maaf ya teman-teman ya kalau misalkan kira-kira gue sama Ilham bikin kalian bete nontonnya. Maaf banget. Apaan lu baca tuh, sangat menghibur katanya tuh. Alhamdulillah. Gara-gara ada gua kan. Alhamdulillah, terima kasih teman-teman. Buat yang Anjir, lu kenapa lari goblok? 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 Ditolong dah. Mati senternya. Udah gue udah di luar. Ya ah. Astagfirullahaladzim. Goblok. Apaan tuh? Anjir.